Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ peuˬ. Nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ g'a te yaꞈ peuˬ ve law k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui maˇ na yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha shiˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shu awˬ pon awˬ bon k'awꞈ cawˬ piˇ hpehꞈ tuˬ, shu htaꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˆ.